evento hopi grandi pa hosta 200 incubator. Inicialmente un programa cu diseña cu diferente topico pa nos participantenan cu nos ta yama nan incubators. Incubators nan ta personanan cu kier nan ta sea un start-up of un scale-up cu ta pasando door di un incubacion, un periodo di incubacion di 3 luna, unda cu nan ta requeri tur conocimento necesario pa nan ta bon prepara pa minimalisa nan risico ora cu nan habri nan compania. Awe specificamente nos ta papiando di digitalisacion y innovacion. En principio tabata destina pa un serie di training pa un periodo di 1 pa 2 siman, pero mirando e importancia di informacion cu nos ta trece, nos kier haci accesibel pa comunidad di Aruba, pues awor nos a dicidi conhuntamente cu partners nan Aruba Chamber of Commerce y Universidad di Aruba pa nos haci esaki den un forma di un summit. E summit a bira grandi. El a bira grandi y nos a trece, nos a combina nos oradornan local cu oradornan internacional. Nos tin compania local, entre otro IBS, Cyber Security Center of Excellence, nos tin dos compania internacional, Engage People di un compania canades, di fintech, industria di fintech, como tambe nos tin aki na Aruba Google, un representante di Google, cu lo bay papia over e topico di inteligencia artificial. Mi ta kere nan ta dos sector, compania diferente, pero si cu a haci un impacto, como cu a cuminsa di un startup y den trayectoria a crece bira grandi. IBS mi por papia di loke nos a scucha awe di señor Maxwell, cu nan den un periodo di relevantemente cortico, nan a crece no solamente na Aruba, pero nan ta na Panama, nan ta na Miami, nan ta na Colombia, na Corsou. Asina, usa e palabra simpel, usa e palabra scaling up, desde un periodo nan a cuminsa di un startup, pero nan a crece pafo di Aruba. Y esey tambe ta e caso di señor Paul Elens cu cyber security, cu a cuminsa na Aruba, pero awor aki cu ta all over the world, loke cu el a splica y cu clientenan, 85% di su revenue ta pafo di Aruba. Anto, esey ta mustra nos, pa nos ta importante pa mustra nos incubators na nos comunidad di Aruba cu ta posibel. Nos ta un isla chikito, berdad, pero ta na nos pa nos hiba nos mes, nos idea, nos experticio, nos conocimento pafo di Aruba. Anto, esey tambe nos kier a highlight awe cu e dos oradornan aki local.